Атурнир афиналтә хәмарра мҩаԥысит Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспорттә хан аҿы. Атурнир иалахәын аҭыԥҳацәа ркомандақәа АБ, арԥарцәа ркомандақәа ФБ. Аспортсменцәа қәрала 10-13 шықәса иреиҳамызт. Аҭыԥҳацәа ркомандақәа рыбжьара еиԥылеит Крылья Абхазии акоманда Спартак ахәмарыҩцәеи. Актәи ахәмарра алҵшәақәа рыла аспортсменцәа рхы бзианы иаадырԥшит ҳәа азгәеиҭеит амҵышәымпыл азы аҭыԥҳацәа ркоманда Крылья Абхазии азыҟаҵаҩ Дмитри Чартиа. Ахәмарра актәи атаим инаркны даара аинтерес ду аҵан имҩаԥысит. Амҵышәымпыл асыҩцәа ракәзар, хамеигӡарада рылшарақәа аадырԥшит. Аицлабра аӡбаҩ хадас дыҟан амҵышәымпыл азы Аԥснытәи еизго ахацәа ркоманда азыҟаҵаҩ хада Константин Мазов. Игра идёт в упорной борьбе. Очень интересно наблюдать эту игру. Девочки борются, все настроены на победу. Ну, что сказать, финал есть финал, то есть игра будет интересна. На поле здесь девочки играют свой баскетбол, здесь нету грубой игры, нарушения, а судьи делают свою работу, то есть здесь никаких претензий ни к судьям, ни к игрокам у нас пока нет. Еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҿар радԥхьалара хымԥадатәиуп ҳәа азгәалҭеит Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы аилак аиҳабы Эльза Ҳагԥҳа. Уровень баскетбола с каждым годом растёт, и радует то, что дети занимаются спортом. Самое главное, что есть желание заниматься. Это очень важно, что наши дети сегодня не гуляют, а именно приходят в спортивные залы и тренируются. Аицлабра афиналтә еиԥылара аихшьаалақәа рыла аҭыԥҳацәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааныркылеит Николаи Гущин аԥгара зиҭо акоманда Спартак, аҩбатәи аҭыԥ Крылья Абхазии, ахԥатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкола номер 1. Арԥарцәа рыбжьара аԥхьагылара рымоуп аҳҭнықалақь акоманда Спартак ахәмарыҩцәа, аҩбатәи аҭыԥ Крылья Абхазии, ахԥатәи ақәыԥш спортшкол акоманда. Атурнир аҟны аҭыԥҳацәа рыбжьара иреиӷьу ахьчаҩ ҳәа далкаан Спартак ахәмарҩы Валериа Меликиан, иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа Диана Ажьиба, Крылья Абхазии ахәмарҩы. Амҵышәымпыл азы ачемпионат еиҿкаан Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы анапхгара абзоурала. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.